zawodach serii Garmin Fishing Series wykorzystaliśmy dwa rewolucyjne pomysły, jeżeli chodzi o zawody organizowane w Polsce, a mianowicie była to aplikacja mobilna Extra Marlin, która pozwalała na to, żeby sędziowanie odbywało się za pomocą telefonów komórkowych, wysyłania zdjęć do sędziego, który nie musiał fizycznie być na wodzie. Jest to formuła, która w Polsce jest absolutną nowością. Drugim takim pomysłem i niespodzianką dla naszych uczestników było to, że mogli sobie wybierać godziny, w których mogli wędkować i pływać na wodzie. Do dyspozycji było ponad 20 godzin czasu wędkowania, które zawodnicy mogli wykorzystać praktycznie jednego dnia, bądź też rozłożyć sobie to strategicznie na wieczór, poranek, także to pozwalało na dodatkowe elementy strategii i rywalizacji. Po raz trzeci pojawiła się na Jeziorze Dadaj ogromna ilość wędkarzy, z tego co wiem to było ich około 300, zarówno ludzie z czołówki zawodowców, jak i totalni amatorzy. Jezioro Dadaj ma ponad 1000 hektarów, bardzo rozmaiconą linię brzegową, mnóstwo zatoczek, wysp, podwodne górki, ma mnóstwo świetnych miejsc dla wędkarzy. I to jest pierwszy element, czyli rybna duża woda. Zmieści się tutaj spokojnie 150-200 łódek na zawody, nikt nikomu nie będzie przeszkadzał. Garmin Fishing Series 2018. Welcome. Poziom rywalizacji jest najwyższy z możliwych w Polsce, ale też i na świecie, dlatego że między innymi startował mistrz świata aktualny Danek Kowalski, zresztą kolega z drużyny, z którym zdobyliśmy srebrny medal w drużynie w Moskwie na Mistrzostwach Świata i z kolei on zdobył w parze z Rajmundem Litwińskim złoty medal. Także to jest sam czub, światowa czołówka. Było również sporo zawodników z cyklu Grand Prix Polski. To są ludzie, którzy od wielu lat jeżdżą na zawody, są w kadrze Polski, także no tutaj wyższego poziomu nie da się osiągnąć praktycznie. Zawodnicy muszą dbać i szanować ryby, które złowią. Między innymi dlatego też, że sędzia, jeżeli zobaczy, że ryba ma słabą kondycję, bądź też nie odpłynie o własnych siłach, ta ryba jest po prostu niezaliczana i niepunktowana, więc tak, ryby wypuszczamy i odzyskują wolność, pływają dalej. Dwa szczupaki złowiliśmy, w sumie to mój kolega Michał, 74 i 62. Wczoraj złowiliśmy jednego szczupaka 57 cm. Pogoda sprzyjająca, ale jeszcze chwila, zaraz zaczną brać. Strategię mamy taką, żeby wreszcie złowić dużą rybę, tak? Bo tutaj zawody polegają na tym, żeby jednak te rybki były duże i taki mamy chytry plan, nie wiem czy się uda. Pasja do łowienia zaszczepił mi dziadek. No a później ojciec i tak łowię już, ja myślę, że syna zaszczepił. To mnie tata mój zaraził, jak miałem już chyba z 5 czy 6 lat, zacząłem z nim jeździć na ryby i dla mnie to jest całe moje życie. To jest super relaks, odpoczynek, oderwanie się od rzeczywistości, od pracy, od życia codziennego. Do tego jak jeszcze trafi się jakiś okaz, no to jest super sprawa. Przede wszystkim piękne jezioro, wspaniałe widoki, no cóż dodać, cóż ująć, raj wędkarski można powiedzieć. Biskupiec to miasto należące do sieci miast Citaslow, miast dobrego, spokojnego życia. Biskupiec leży na Warmii. Myślę, że jest takim miastem z typową duszą warmińską.
ale u nas nie tylko można spędzać czas w spokoju, relaksować się, ale też spędzać czas aktywnie, co potwierdzają właśnie akurat zawody Garmina, zawody na jeziorze Dadaj. Od kilku lat wędkarze z całej Polski przybywają, tutaj ćwiczą, trenują, żeby wystartować w tych zawodach. Myślę, że na pewno każdy, kto przyjedzie do Biskupca, już w tym Biskupcu się zakocha i będzie wracał tutaj zawsze. Myślę, że tutaj akurat jeżeli chodzi o możliwość spędzenia czasu wraz z rodzinami i przybycia do Biskupca bądź do naszej gminy większej ilości osób, jest to jak najbardziej możliwe. Agroturystyki, infrastruktura, hotele. Myślę, że tutaj każdy też znajdzie miejsce dla siebie, żeby się wyciszyć. Garmin Fishing Team. Są to zawodnicy z kadry Polski, są utytułowani mistrzowie Polski, mistrzowie świata, jak również ci, którzy chętnie używają aparatu nad wodą, łowią okazy. No, są to właściwie sami mistrzowie, bądź też ludzie, którzy mają wiele wspólnego z wędkarstwem od lat. No, z tymi ludźmi organizowaliśmy te zawody od początku właściwie ich istnienia, czyli to już będzie 4. rok w tym roku, bo jesteśmy po prostu po to, żeby je zorganizować, żeby pomagać wędkarzom i no, żeby wszystko było tutaj w porządku. Na turniejach tych największych, nawet w Europie rozgrywanych od wielu lat, są nagrody o podobnej wartości, bądź też nawet mniejsze, które ściągają ludzi z całego świata tak naprawdę. Tak więc no, tu możemy się pochwalić, że jesteśmy tutaj również w czubie. Jeżeli chodzi o nagrody, no oczywiście firma Garmin tutaj jest głównym sponsorem nagród, jeżeli chodzi o sprzęt elektroniczny, o echosondy, kamery, zegarki, no jest tego sporo. Firma Dragon, firma Ryobi i w tym roku też no, dołożyliśmy my tutaj jako producent łodzi główną nagrodę w postaci łódki wędkarskiej Marlin 450.